Bugünki kontsertimiz canlı keçti. Böyle ustalar çalğanda balaçıqlarnıñ yürekleri fırılday. Bilesizmi, olar yüreknen duyıp oynadılar. Çünki olarnıñ qanlarında aqa bu duyğu. Biz çalışamız bizim qırımtatar folklorımıznı saqlamaq içün. Folklornı, onı inkişaf etmek kerekmey, folklornı kerek tevelinden almaq ve saqlamaq ve nesil-nesilge bildirmek. Dostqa duşman olmay kiler, dostqa duşman ola eken. Hayal сегодня строит фундамент, на котором будут расти следующие поколения. И в этом концерте непосредственно было задействовано впервые два больших сборника крымско-татарского фольклора. Это сборник Асана Рифатова 1932 года. И второй сборник – это всем известный сборник «Звучит Хайтарма» Ягья Шерфединова 1978 года. Получается, большую часть нашего фольклора мы вообще никогда не слышали. Вот сегодня звучал Алтын Топ, Кады-Кады, Вишневка. В программе была использована кинохроника 1937 года из села Кутлак с танцами. И на основе этих элементов, которые там запечатлены, была поставлена одна из постановок. Biz bugün bütün milletimizniñ mahsus mına bu yerde olğan kontsertte ya da ocalıq yapqan balalarımızğa aşladıq mına bizim milliy folklorımıznıñ, halq yırlarımıznıñ, traditsionnıy muzıkamıznıñ, merasim avalarımıznıñ, bu bizim temellimiz. Bugün bu sanada canlı-canlı aletler toplandı. Güzel-güzel ustalar çalalar bu aletlerni ve ne de güzel balaçıqlar mına böyle şekilde orkestranen, çalğıcılarnen beraber öz milliy oyunlarını bizge mına böyle taqdim eteler. Bizim Hayal oyun ansamblimiz eñ böyle belli işinden biri, halq adetlerimizni, urf-adetlerimizni canlandırmağa, tiklendirmege istey ve elinden kele, mıtlaq oyun saasında. Ve biz mına 18 plüs deymiz biz özümizniñ qızçıqlar, çoq şeyni bilmey ekenmiz. Oyunda hayalnen ögrenemiz, ömürge keçiremiz. Когда я на сцене, я счастлив. Я хочу показать красу нашего крымско-татарского танца. Я горжусь своей культурой. Концерт прошел замечательно. Под живой оркестр выступать совсем другие ощущения. Атмосфера отличная. Çoq sağ oluñız, ocalar! Balaçıqlar pek dülber, pek acayip. Ana tilinde olar ebet laf eteler. Yırlaylarmı, olar laf eterler. Vatanını severler. Vatanını gülletirler. Horan oynaması, eski türkülerni yırlaması. Men de olarğa qoşulıp yırladım demesem, yalandır. O, pek acayip, pek dülber kontsert oldı. Men doğrusı degende pek quvandım. Balalar yahşı oynaylar. Kendi coşqu, bizim halqımıznıñ coşqunlığını köstere. Biz buna baqıp ğururlanmayadırmız. Bizim sanımıznı kötermeyedirmiz. Balalarımıznı da ögretmeyedirmiz. Able çoqça yaş balalar da kelip körseler, o pek yahşı olur. Хореография была отличная. Это были не однообразные движения, танцы не были похожи друг на друга. Музыка была очень разнообразная, разнообразные костюмы. Все было э, именно на профессиональном уровне. Все такие умнички, получили столько эмоций, просто вот восторг. А когда мой ребенок вышел, просто yüreçigim tıpır-tıpır etti. Шикарный концерт. Для нашего народа, для нашей нации э, очень большой вклад делает наш ансамбль «Хаял». Мы очень благодарны им. Желаем им большого процветания.